Amasapen pen in nikho phat pha eipeh uva, tuni kipah le mailhei sel a amaicham bel thei a, i nampi a dinga taokhom theina lai hinkho damna phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in. Chule tunia hilai muna hung kalsong khom ho hihen lang, online a hung pang ho le hall le kang a hin ve ding ho jouse ahin, Jesu Christa minin ka ngailutnau chibai kahin pe uve. Ka kipah lheh jengin. Kan lap lal dih chan uvin. Kei chu nomsel a ka nom got nalai le. Kan lap lal got jo ahitan. Kipa umin, i kimanchahna ho fel tahtah a phat i man dan ho hi loupi kasa in, kipa um kasa in. Adeh din tulai hi World Cup lai ahi toh. I boinau kibe ding ka tahsan in. Tu jingkah didi hi mi ijat ham khat in houin kai boi leu ding jong ka gingmo in. Eiho vang i phat nu imacha nei suboi pouvin, Pathen lemgot ahin. Tunin boina ima umlou hilai kikhop thei pau hi ka geltoh chan a le mantam kasa mong mong in, Pathen in i umpi nau le i puihoi nau muchenna khat jong um kasa in, jeh jong Pathen ka thangvah in. Ipi ina ti sausau diu ham ka he hih in. Ahivanga leiset hui nun dan i vet na le vang chun aphat dungjui a, tulai tah hi World Cup ma hi mi jouse boi dan ahi. Chulai muna um ho jong hi ka boi cheng jeng uvin. Ka kihom tal deh jeng uvin. Hojapi jong khun panpi khat anei chah kheh kit in. Ama hi mi vom lang ho ahi. Messi loi, Ronaldo loi, hiti chun. Anopna jong hin tin kah kah le, anupa nupa kibotu dih ding ka um uvin. Oi, Pu Thanglal teni nupa kibang kit lou ahi. Ajinun Ronaldo akichoppi leu ji le, ama hi athi ma ji, ama Messi a dinga thi kigo kit. Nikhat jong chu ahuhdoh nana uvin. Ama mit vetna hi Ronaldo hin goal akhum jongle, goal behseh lou toh kibang leu ahin seidoh ji hi. Messi in akhum pa mong mong khu, goal hoi mong mong in ache kit in. Aloinu thangtom behseh a Ronaldo in akhum ha kichom ahi. Akichop ma le, ahet man lou kah a ana mat man ahi. Abom a. Nei hung huhdoh nauvo, ati le. Koi koi ham chun aga huhdoh man uvin. Hiti chu. Tulai hui nun dan khat ahin na. I vale na jong hiche chu hi jing in. Chule kidang kasah tah khat Pathen loupina ding hin tin. I loi te ho, tibukim lou ho, gige tibukim lou ho jong hi, U Ning ho jong hin, baro pung khat chang hi, World Cup ka ve khom ji uvin akah kah le. Kidang tah hi chang hi. Nilhah khat chun, Baba ho loi in apanpi lang ho chun ajou lal kei in. Kei jong ka lungdong in ka koma Mary toh U Ning atou in koi lang na panpi ham kati le asan lang ho kha ati. Amani panna lang chu ana hi kha dan ahin. Aloi ho chun hat dinga gel u kha panpiu le jou thei mong mong lou. Ajeh kei jong ka tohna Mary le U Ning chu ka ngoh ahi. Chulang chu thil chom hi kit le noi langa um ho. Noi langa hi blind band ho ahiuvin na. Amaho jong World Cup avet kit u ahi. Eiho sanga huisi kit u ahi mo. Ahi chu kidang kasah khat chu. Ka lungthim a hi ka gel a le kei jong ka ngol doh doh jing, ka ngol doh dih dih jing tan. Bebem nikhat ahung touvin chomkhat ihung jen in kati kham jeh chun imeh lha in. Ahoulim ka ngai le World Cup thung an chang ase. Messi in a goal khum dan chu ana le. Akhum khel dan ho jong sei thom. Kati. Noi langa an ho va hung peng u ipi ham kiti sa mo ham World Cup mana vet dan u. Ipi a jong ha vet nom tam kei lou na mo sese khomu lou uvin. Pathen in hitia chu ama ama lamdol a hi hettheina Pathen in apeh. Pathen a dinga imacha ahi mo lou dan pa chu kidang tah ahin Pathen loupina jong hin tin. I taonau jal in, Pathen i taonau sangin, tuni chan gei hin boina tampi um jongle, Pathen in eipal galkaisah uvin, Pathen na itoh ho le, Pathen in kin ipeh ho, taona program ho, ichih jom jing thei pau hi, iti mantam hitam. Hapta seh, Saturday seh, counseling ibol ho jong, nataonau jal in, golhing tah in kachelha thei jing uvin ahile chong hi, kidang kasah tah, Pathen kathangvahna sangpen khat ahin. Jani nikhon jong mi 80 val tabang, mi 80 le ijat ham khat counseling ahung jaovin. Jani hi kidang tah in kei jong kalal dan achom beh in. Oipi jong chomkhat ahung suh in. Ahung tou kah chu nom kasa chom mama jingin. Chomkhat jong nalhei touvin. Ipi kin nanei ham kiti chu amang chol behseh a nakijam a nameh jing u ahin. Kei jong kakichai chai uva chu nana in kahung lhung touvin. Kagel a le, kidang jong kasah in. Mihing chu jat chi chom chom hi. Tua hi vel 100 le ijat hitam ken kaching jou poi. Kal sunga counseling in bol u hi. 139, 139 vei lhinna hin jan hi chu. Pathen jal in lolhing sel in chai thei uvin. Hichea khu chi chom chom hung kisukhom ahin. Adeh in lhagao gilou in asuhboi tha dinga koi. Ahilou le khamthei case chi chom chom hin, aching athem tahtah jong ahungin, kihal pol deh jing hin, ahahsa lheh jingin, thusei lasah jong hi. Pathen dinpina, Pathen mapuina lou, nangho taona pang lou a vang chu, mihing hina chu hi. Imacha jo chi ahipoi ti chu kahin phondoh kit hin tin. Tuni jong anop dan dan chu kei jong nom kasa dan in. Kachol lhahna hi kanung gelgel le jani a hi mi kidang tahtah kakisukhom u hi dan ahin. Ana sat dan dan chu taona ihung hapan na diuva kahin sei ahin. Ana sat dan dan chu anu min kihei jong kaum u ahi. Anu min nasen hei liuva, hinkho bang jong kaum uvin. Ahoubung min hei jong um. Ipi tam o, kahoubung min o, ti jong um e, ahin gelgel a, ol a ahin geldoh. Asei le kajah thei lou, naicha kaga ngai a le, nana kangaidoh. Ana melchih uvin kei thil kahei lele kati hin. Kahet khel lou le, kajah khah lou lou mission jong hi tamtah in na. ADCC, EPCC jong tampi aumna bana jan hi kidang tah khat kaja be kit in. Asei khel ham, ipi ti ding ham, kajah khel ham, ahilou le, athah momo ham kahen. Hiputip church ahi. Agel gel a. Akigel gel a nana ahin geldoh chu. Ipi ta. Koi koi, chulai houbung thu kisei lou in, houbung chom chom kikhom khom hiuvin. Pathen tahsan, Pathen chate ho, vangam umchan lim itho khom nau ahi. Vangam nikho le nang houbung, kei houbung, KBC, KCC, ECA ti ho, ithipi dih dih ho hi. Kiminphah taponte kati chu. Bonva Pathen cha hi diu. Ikiminvo nau khat hi ding. Ahia chu houbung chi chom chom lah a chu koi koi houbung hiuvam ti kahung kidong uvin ahile. Ama chun ageldoh mo kei, ipi tam o, keiho houbung chu atin, alungkham kei, nana ahin geldoh in ipi ham ipi ham kati le, kija lou, kija lou, kaga nailut le, Hiputip church kahi ve tin. Hiche kajah khah lou, thah beh khat ahin. Chule chu mission vang itam mong mong tauve ti hi, kidang leu ahitan ahi. Ipi chu hijongle kipa um isah uvin na. Ahoubung min hi athupi poi, langkhat a, inop nop min kisah thei, kiloikhomna min hi, evangelist nu seijin, inop vala window houbung kisah thei ahi ati leu hen na. Itahsan u, Jesu Christa, Pathen u, ihoupau chu adih pou le kiloikhomna min pa chu athupi behseh pon, inop nop kisah thei u ahi. Tiang chu hin tin. Tuni taokhomna diuva, keiman personal a kasei nom thil dang dang ho chomin hin koi ing kating. Tunia hi avela tu latest a Pathen in eihoupi nau, Pathen Lhagao Theng eivil uva, eihoupi nau ho, o a eihoupi uva, kamchang a eihung houpi nau ho hi, kei jong lungna chimin revise hi kabol man nai hin. Amasa chung chun guju Pathen in kachop nou ding atia, gutui ahin jusah a, hiche lai phattheina ichan nau mun chan chu amasa kadin chung chun kapha in. Aban teng le Pathen damna phat phai peh u le kahung din a le aban hi chal u hite ti chu keima kakigotna le kalungtup khat chan ahin. Hia chu Pathen in ivilna ho thu langa hi seithei chan iseikhom kit uva tunia ikitilkhou kit diu hi kahung kigotna ahin. Chujou teng le Pathen henga nampi a dinga taona inei diu ahi. Chuti lhon chun amasa in Pathen thu Bible mun ni tobang kahin sim masat nom in. 2 Peter bung 3 chang 9 kahin simdoh masa nge. 2 Peter bung 3 chang 9, mi khat touvin geisang asah chu Pakai athutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah umlouva mi jousen lung aheimanna dinga angaito a, nangho jal a khongai sot ahibouve. Pathen hi vaigei ngailou Pathen ahin. Eiho mihem lungsuhtuh in akah ni le vaigei isah chang jong aumin. Gal khoh laitah igal u amasapa hin ting kating. Amasapa hung kipat til akhoh laitah ilungjin u, ilungdon laitah u, bel ding neilou a ium laitah uvin. Chulai a nasatah in taona ana kibulphu in, taona nasatah in pan ana kila in, ahethem, ajapha pha chang hung lhailut in. Hoilang lang galjam ding tampi kigong jong aumin, ajam man jong tampi aumin. In ijat ham khat chu, chulai a lungmong tah a taona kiman chu ahin jahdoh phat uvin, ajam diu cancel bol jong aume, Pathen kathangvah e. Kijam ding ham kitia, ijamna ding kivet chai kei, thil le long kigot chai kei ta, hilai lungmong tah a nataopi hi, ipi ti ham tia, ajam ding ho hi, cancel abol uva, umdan a tuchan geiya um pei jal jong tampi aumin. Chulai tah chun chulai veng haosapu jong alungthah behseh in. I Pathen u hi nga nasa ahi aman jong. Pathen hi gal lai kivoppi thei ahi e nati. Igel a le. Achang ni le mihem lunggel a i Pathen u hi kisit ji chu. Vaigei kisa ji. Tua jong hi ija kithei am? Ilungsung lang u hi Pathen amu soh kei ding a. Kihethei hen lang kive tama le. Geisa jong i um diu chu. Action ala poi. Ipi ti dan a tuchan a hi. Keiho hi chulai a nikho sang hijat hi ikikhopsah uva. Niseh a hi, hitobang a hi pan kila ahilou le. Nomtah a, anop nop a eu mi hijat pha donlou a koi ham. Asot tai. Tia vaigei sa jong i um mai thei u chu. Igel a le, ahivanga Pathen hi ijakai hesoh, musoh, vaigei ngailou Pathen ahi ti hi tunia athah igeldoh diuvin kahin tem nom in. Ahi chu Pathen hi khongai sot. Achate ngailu, khatcha manthai ding phal lou Pathen ahi a chu. Ama hi ibonchauva ikikim diu. Ibonchauva alunglheina home sunga ilut diu hi Pathen lunglam ahin. Hia chu mihem lunggel in vaigei sa jongle hon Pathen vang hi vaigei lou Pathen ahi ti pa chu lai Bible changa kon chun mudoh thei ahi. Anina mun khat kan sim be nom in, Matthew bung 19 chang 26. Matthew bung 19 chang 26. In sim nge. Hichun Jesun aven, ajah uva, mihem dingin vang hithei hoi ahipoi, ahin Pathen dingin ijakai ahithei je ati. Pathen in athu phatthei boh hen. Mihem dinga hi gel ahithei lou thil atam e. Tutua ikikhop lonau hiche laiya Pathen natoh chungchang ho jong mihing tampi dinga hithei lou thil a gel u ahi. Na Bible a imu dungjuiyin Pathen a dingin ijakai ahithei e, akitin Pathen ithangvah uve. Ahimo khatcha aumpon ahi. Hichun kasei ma. Ahilou lou. Tunin eiho le eiho ikidonbut to uva le, ahilou langin ichu gu tauvin. Kidemtona le kiseisetna langin ichepi gu tauvin. Ahilou lou, ikingoh to gu uvin. Ahilou lou, ikiphupi uvin. Tulang hin amelse kigu tan ikidemna ho jong na. Jan hi lah dunga hung viral ho thu ho jong chu nahet soh kei diu ahin. Akhol khol u le ahin kholdoh uvin koi bep ham kiti kaginmo pehpeh ahin. Atila pat a, ana kipan masapen. Atila pat a dem. Ana dem jing. Ana dem jing, dem jing jing. Isopi pau. Dem lel mama nahi kha kit in. Akhoh lheh jingin. Ahijongle, hilang ho chu insung thudol le chan gam khat chu ngaidam thumna ho le kihoutona ho um hitale kilom in, ina het diu katahsan in. Kasei lona pen chu, ikidem uva le, sei ding ile hetlou ta chu, isei soh kei phat uva hi, tulanga hi seilou ding ding hung pot kha ta chu. Tulai hi, lai kanaosen teni ho kavetna le, kalungthim a thil tampi hung kilangin. Kimudohna khat ahi kati. Janlhah neopa khu lai hi kakichep uva le, avon jouse asuhna kiu tol a hung lhei lele. Atoka chu kichoi a. As Pathen jal a atahsa dong hoi in na. Naosen khu. Aneopen pa khu. Amos Lalvangsem khu. Khu het nailom kiti chapang neocha jong tulai hi ngol bol thei talou chu. Thil het theina ho khu. Nikhat gari a hi kaga tot phei phei in tin le. A insung mite hon kidem theilou chu. Akidan dan chu. Aninu ho, anu ho, apa ho, api ho, apu ho, neocha iga got kha le. Dan jat jing. Agan kit dan dan khu, athaham dan dan khu kidang ahin. Pathen phatthei jal a ama hung seilen in tin. Munpi umtah khat. Ahung pen a pat a pinu in, agadop a pat a hiche vang hi lultah ipi ham khat hung hi ding tia ahin kidop phei ahin. Pathen phatthei jal ti khun ahung khangtou. Tun jong apao thei kicheh naipon ahivanga, lhagao bu mi suboi hoi mat teng le, atu a pang hita, hallelujah. Nikhat chu mitui in apang in ahile. Ahat thim jeh a chu ama tuna langa mi khat toh kithoa tu khom ana hin. Ahi chu ahat thim jeh a chu gollhang khat ahung koulut uva, ahung tu be sah u ahin. Ahung tu be sah u le ama tuna lang chu mi ni atu in, chuphat chun ama hin a-ot doh. A-ot in tin, min atuh tai ti dan a kho. Ahivanga chu ipi abol in lhei jala langa ho tui aga so chu. Tui aso ji ve ti jong ahet. Tui aga so in tin kino the tho tui aga so a, glass kona kho so le. Ahung kut le, di asah kit lou nung chia, neopi coffee cup hoa kho, akhel kit se. An khel gang chala an lheipi let let na, ahi chu ihung pi chu. O, kate kavet le, kakin liu hin. Acha jan lha chu, akiu tol le lhei le le na le. Boina taka kichen ta ko, na chu chu mi na mu di chu me kate la, te lhei le le. Akisei chu don mong mong lou. Ami kiche ma, a upa ma chu, anop phat phat le ground sung na chu, ga toi lut ne to le le te. Mi na pho jong la ngai mong mong hon lou khat na hom chu dan la. Cha kamu doh khat um chu. ibonchauva ilungset behseh uvin, idot behseh uvin, aumpi ho ti, ahilouleh ahung ho amu phatchan in ilungset u, apam ning jong kichuna, ajat jat in idot le, ama tot thei cheh cheh, bol thei gu cheh cheh, kalungkham e. Nikhat jong chu ani ningpi toh akihou houvin, ajat jat ateh doh hon. Khat nu in, "Boi, sepai napan ding, thingnoimi napan ding ham?" chule, "Thingnoimi," ati chu. Ahi chu chapang, "Thingnoimi kapan ding," ati chu. Kei jong kidang kasah behseh a, kanailutna kaga houpi ahi. Gamla nama dinga nakipeh doh got tam boi kati le hinge. Hinge, nang beh namna natoh lou le boi tai kati. Kem lang, gamla kajot ding ati ahet chu. Nache phat le Huggies kipoh tah ang kati. Hinge ati kit. Akival hei lele chu kalunga chu. Ahita chu sei diu se akidot behseh phat na hi bol ding ahet hon tah hi alai tah hi. A eng eng a, aki aka kisa hon ahita kati le. Lai ho upa Mangneo touvin di asa hi pi ti asa nui li di di jingin. Akival chu hei lele chu. Chubanga chu kahin sei lon chu ipi ham tile, eiho jong hi, ihung kidem tou, ihung kidem tou le, sei ding jouse isei chai phat uva, seilou ding geiga isei u ta chu tua hi. Ahilou lou, ahilou lou, lungsuh tua na, ahilou ding me me chu kicompose lele a, kidemna a, kinei. A World Cup hung hile, ipi ipi toh in suhbeh kit u ham kei hung hi. Thanopna langa kalah le, kei ka koi koi uniform toh, ipi ipi toh in suhbeh ji hon. Mun khat na chu Portugal te uniform nal tah in asah uvin. Kavet le, kei kana hin. Kakoma chu numei thum adinsah uvin. Kavet le, edit ji ahi diam, hoi mong mong hi diam, kihe khan talou na. Kavet vet le, ol a kahin hetdoh hen. O, mi chule, eimi numei ngan chang ana hi. Eimi sunga dinga, bol theina sang cheh nei mi thum toh eidinsah u hen. Koi koi ahi diam. Ana mu nam diu ham kahe hen na. Pi Nemcha toh. Evangelist nu toh. Pi Mary kom toh. Alai a chun kei dinsah uvin. Kagel gel a, ama ding ham kiti chu kavet vet le, pha kahin lesah ahi. Hichu thum khel a eimi numei lah a thilbol thei ding um talou ahi. Top, a line cheh uva top ma hen na. Hiti hin lim ho jong hi kichepna chang in nei tauvin. Mun khat na amaho, Argentina te form a asah uva kei le Evangelist u ilamsah kit u. Ama chau kavet le, u thet thet kichom leng leng hen. Aneo lai hile kilou chu. Kathip hon dan hon a. Kei jong kha nung langa koi kichop lele sah u hi. Hitia hi bol lou ding ding, sei lou ding ding chan hi iseidoh uvin, ikidemto tauvin ahile, akhohpen khat chu Pathen lunghanna kiseidoh kha diu pa hi tijat um hen na. Ahin chu hi athah beh a, ikivet phat uva, ikisuhdih uva, ikitilkhou to ngai lheh jing tan, ajeh chu nam khat ihiuve. Iti dem in kidem in kisei sei jong leu hen, akipai thei, khat bei a khat hithei lou ihi bouvin. Hia chu chu jouse hi eimaho mi hin adonbut ding hile donbut ding atam behseh jing in na. Hia chu idonbut khel jong um thei intin, chulai hin Pathen in abonchan donbutna apen hia chu kitilkhouna toh goma hi chulai hi ihavet diuva kahin deilhen ahi. Kasei bangin Pathen in eihoupi nau langa hung lut in kating. Pathen Lhagao Theng thuphon, 8 June 2026, Monday, 10 AM at GMFDI. Transcript by Upa Mangneo. Hiche hi kisuh tah a, hitia hi khonung teng jongle idei lai lai simdoh thei a, pan hin la ho hi mantam isauvin, Upa Mangneo hin Doctor Hegin akithokhompi ho dangdang ho Pathen amanchah ho jalin tunin Pathen thangvahna avelin pe kit uvin, Amaho jong Pathen in mangcha jing uvin tin. Chulai a hi i vetna le, thubul a hi kasei ma banga, abul toh aleh chan hi thu lhanglhon hi ahin gop khom jing hin, chulai hi kidang kasahna tah khat ahin. Anina hin, nachung uva muthei lou muthim lhangkhal tampi um ho nasuhvah theina diuva keiman hiche phat hi kagonpeh nahiuve, tun veuvin, chidang namdang te ho, keima kaumpi a, keiman kapuihoi ahinauve, hijongle nangho nam mite banga ka-o ja adang aumpon, ka-o a kahoupi a, kavil a, kapui namdang aumpon, hijeh a chu keiman katoh ding ho, katoh chai tokah a kavil nau jong tanglou ding ahi. Hiche hi thubul hung kipat dan hi loupi kasa in. Ipi ham tile Pathen abul aleh kahi ti ma banga chu hiche hi mi tampi aning kihel a Pathen vilna pa i taokhomna ho jing jong hi ning kihel sa a tampi athoh lal um ahi ti chu i heuvin. Ahivanga iti kichai ding ham, ti kichai ding ham tia mihing tampin agaldotna anga jinga, aboina ding, akichaina ding asem jing vangin tuchan hin kichai deh lou. Ipi jeh ham tile hiche Pathen khut a um ahi a chu mihing koimacha thanei umlou ahi. Iti kichai ding ham ti jong lai hi eiseipeh u ahitan ahi. Tale namdang te toh i kibah lou nau kidang tah vangphat i chan nau chulai a hi imu pai jing u ahi. Ipi ham tile namdang te jong hi keiman kaumpi a kapui lou ahipoi. Ahivanga chu hitabanga nangho kaumpi le kavil banga, ka-o a kahoupi banga, kahoupi a kavil nam koima umlou ahi ti chu namdang te toh i kikheh nau ahi. Hallelujah. Hiche lai hi iti teng le hiche phat hi bei ding ham itia le amatah in eidonbut u ahi. Eiho kisaboi pou te kati nom ahin. Iti le bei ding ham itia le keiman katoh ding ho, katoh chai tokah a kavil nau jong tanglou ding ahi ti chu. Pathen atoh diu chu atoh chai phat le hiche vilna hi kichai pan ding ahi. Tampi abon a hi atam behseh in phat in adai lou ding ahi. Chutah le, ina jah sau, isim sau jong hi ding hin, tunia hi avel a Pathen thu chul thei lou ahin. Iga tahlang nom u hin kitilkhouna dinga. Tunia simdoh dinga, kitilkhouna dinga pha kasah lai lai chu kan jot pa ding ahin. Chulai hin. Ajeh chu nanghon jong naja tauve, keima kitepna athon khapon, keima hatchungnung Pathen kiti hi akitepna molso jing, athutep ho lhunsah jing, Alpha le Omega hing jing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Pathen ahina dihtah tahlang in aumin, hetthei in aumin, chuban ahin, chulai hi ipi a ihung lut diu ham tia le, igal chungchang uva hin ikisulunggim lheh jing uvin. Abangin thal le hem toh, tha le jung patna dala ha kap ma kap ding ahi, khuti lou le, imacha kimu ponte ti hi mi konkhat tampi lunggel ahin, ahi nai, gal chu kap ding ahi, do ding ahi. Ahinla, hiche gal ijakai a thanei achaltu khat aume ti hi isuhmil lou diuvin athupi pen in koi u hitin. Tunin athah in geldoh u hite. Amasa i phat na chan u chu Pathen in vantil ho eisolpeh uva, eitia le alim hoicha man ti jiuvin. Alim mu thei a hung ahipon, lhagao, khanga lhagao phat na lhagao a, o a kahung vil naive, ati ahin. Lai jong hi athah in ana hekhan u hitin. Nidang a kija khalou, vantil thusep a hung a, ina phondoh a chu ina jah diu ahin, tahsa le lhagao a nachop nou diu, ti chu kamchang thuchang ahung jauvin, ochang ahung jauvin, chuti lhon a chu, gotwi, nangho dinga, tahsa le lhagao a, naheldoh kit na diuva, ati hi. Hiche kah sunga chu thuphon hi, Pathen vilna pa hi, inga sot dan u chu, inga lalgam u ta chu. Kei vang chun langkhat na kaboi poi kati nom in na. Pathen thu thu hin, khatvei hung vil uva, ichoi jouse chu ijui tahsan a datchat a ium a jongle lhingsel ahi. Avel vel a hung pa hi, avel vel a seipeh ingai jeh uva hung thu ahi. Eiho ma hi lungdon um dan chu chomkhat hung sao thim a le, as, kiboi kigo tho. Ana kilhadai ji dan a ho, kium ji. Suthou ji kingai ji, mi ngi hi na pau hen na. Hichun, nikho tampi hung che phat chun lhadai tabang dinmun in tampi hung um tauvin ahile. Akoi koi chu iseidoh lou ma, aning aning a ikihou lhit chet chun u, ikihou nau chu ipi ham chan thuphon chu sot tane. Thuphon um talou na, ti hi, akoi koi kihoulimna hin na, asunga jong apoa jong. Tuchung chu sot ta e, ti hi. Adeh dia Pu PS le Doctor Hegin hin angah lal dehset jin. Taona ahung thum lolo honin. Taona inei uvin Pathen aphatcha in ihung vil uvin Pathen ithangvah uvin. Hia chu khatvei a chu hiche gotwi daitwi Pathen ichop nou nau chan chu ina phah u hen na. Akidang tah ahin. Amasan kana sei tan, tunin neokhat in jot pa leng. Mi akipat ding masanga hi pung thum, pung li masanga advance a hung lhung jong um ji ta chu. Touna kichan a na, thuphon ni ding le. Nom diuva, aphat kon chan a hung lhung nge ti ho chu, asung lang chang jou ngai ngai lou hi. Ahivang tu chan a kavet na le, thil khat mudoh thei khat chu ipi ham tile, touna chang lou ho hin, vangphatna nasatah a don kit u hin. Amasa vah imu chung uvin jong, vah hung kilah chung uvin jong, sung langa hon kimu talou. Adeh dia, abul nai, asung lang pen pen a special seat chang kahe ti ho chun mu talou hi. Abana ho dinga ho chance um jep na. Aning a kah kho adau le, ana mu jong aumin. Polanga chang lou beh ho chun phatecha ana mu hi chu. Nupi khat ana lho lih dih chan uvin. Ajing langin akhut ana ki-ol un. Ahung vah, ipi ti hoiya kisukha nai a hen, ipi accident nato ham kiti chu. Vah cham mo phat na ma jong kipolal thim thao hin. Kadal e tile kikho lhu kha. Ahi chu min chunglang ngan a boipi hin akichop lele nauva chu alho lih dih chan un. Akhut alho boh lo kei. Chima banga chu goju chungin jong go hung ju tan ahile. Asung langa um ho chun nathei nauvam ti dan khat ahi, polanga ho chu. Ahile, ajam ding loi, lungpu ijat ham khat um ding ahi a. Jam hih uvin, jam hih uvin, kaphat theina go hi, ahung kitia chu koi jam mala la, sung langa ho jong theidoh nom hen. Chulanga pa ti ho chu window kakihon ve, tikit ve. Neokhat ahin thekha teitei na dinga chu. Akhoh tah khat chu ipi ham tia khat vea kasei ma bangin, ajihdoh dinga ngansi pa chun hoitah a kichin tup chan in, thuphon kichai chan, kangchan in nailut na, as, kahung kona kajinu toh kahung kinel hi chu, ati. Kitepna kanei hon e ati, ipi ham kati le, aman go ju ding tin, ken ju lou ding kanti ahi ati chu. Aju lou, iti ju lou ding ahi. Pathen in hung vil ding hin ju lou ding ahi ta, hung kitem ga ti. Ahung kitep ni khal khal a chu go ju kita ju ahi. Akidang dang soh ahi. Aju lou ding ti pa chu go ju chungchang jihdoh dinga hoitah a ngansena thu hung sei mu uvin na. Ama akichin tup sel a, ajinu koma ju lou ding ati chu aju ei ta, kolang alhun a phatet a. Ajih a pangai tan ahi. Chubana tunia, chulai bana in jop nom u chu ipi ham tile, chulai hi hin, gal chungchang hi. Tampi ilungboi uvin gal hi athanei, a control, achal khat aume ti sumil pou te. Hia chu ivet na le, mihing lunggel a kipan go a sat go tampi um da lou hi. Asung lang ti, achung lang ti, anoi lang ti, hoi lang ti a chu mi kigot da lou hi. Akigong ho jong ivet na le, mihing ama kigot banga machal um deh kit lou. Atoh thei deh lou khat dinmun a um. Ahilou le bei hitam tile, bei lou hung ging ji. Ahilou le nasatah a kipan go tam tile ol ji, hiti khat na hi Pathen in eipui u ahi. Lungdon ama um hi. Nangma hatna chihna bol go jong le chun, chitoh thei lou beh ding dinmun a Pathen in eikoi u ahi. Chulai hi chuni khoi ipi eiseipeh tauvam tia le, tun nangho kachate veuvin, atumbeh a keiman mi kahoupi angai e, anti tan ahi. Atumbeh a houpi ding anngeh tan, chuchu koi ham tia le, kami manchah, nagal lamkai pau, anti ta chu koi ahi hetnau chu na. Sei ngai am. Nagal lamkai pau, eitipeh uva le, ihet soh kei u hi. Pathen in ama ama dinmun dinga lamkai itunpeh ho hi, song utin, taopeh utin, ngansi utin, kipuisah leu hen apha hi jeng chu. Tahsan leu hen hi jeng ahi. Eiho le eiho ikitahsan to lounau hin na tampi asuhset e. Imau asuh nongkai ahin. Pathen in amanchah u ahin. Aman eipui in, ipui khel uva le chun, iti puikhel dinga amaho kigong uva Pathen in amanchah dem ti pa hi tahsan ngam ngai ahin. Naga lamkai pau kang a ahung tauve, atia le ana hetchat ama sunglanga ana tou bou chu. Ahile kichai a kakihou uva le sunglanga chu akoma tou hon jong, ataona man le akigot dan ho, ana kihou ho hi, taona ana man pa hi, ana kichih teng dan ahi, ana tao tan. Hijeh chun ipi asei em tile, Pakai, hiche hi keima thu vang ahipon, ahin, keiman kabol ding lom ahile, neiphal in. Keima kipan tange, ti ham a ana thoh jou, ana kicontrol jou talou ahin na. Kipat jing ding ti hi. Atin ahin, veuvin. Pathen in adonbutna chu thumang lou le nahsah lou atam nalai je. Ati pa hi, hiche gal hi Pathen in, keiman kachal in, keiman kaumsah ahin, keiman bou in kalah mang thei ahi, ti hi aphotchenna ahi. Hijeh chun ipi dinga hiche gal hi aumsah ham ti pa chu, chulai hin mu thei in aumin. Kathu mang lou, kakouna o ja lou, alou chal tampi na um nalai uve. Hiche ho dinga keiman phat kakoi nalai ahi, nataona kaja tan, keiman nakipat ding, phat hettohsah dingin keiman vantil theng hin sol nange, ati chu. Ina lungboi talou diu ahi. Ngah in, ngah hat in, ngah hat in. Ngah hatna chun pachanna, galjona aga amu ding ahi. Galjona jong chulai Pathen in eikoipeh u ahi, Pathen thangvah in um hen. Abana hin, hiche jeh chun lhagao a keiman nabonchauvin ding uvin, ati tah chu. Mipi ading dingin Pathen in thu eipe tauvin. Nadin u angaije, mipi jouse dingin. Ding uvin, ding uvin, nabonchauvin, nadin u angaije. Ding uvin, ding uvin, ding uvin, avel velin ding uvin tin thu eipe tauvin. Koi tabang khat in, kakong anan, kathagui anan, kakeng anan, kachat thei pon natiuvin veuvin, hiche damna lhagao mei chu nachung uva chu hen. Pathen in damna thilbol theina, hiche lhagao mei chu ichung uva chu dingin thu eipe tan, nachung uva achui, kavantil hon tun asutoh uvin, tun ngai uvin, ti hi tahsa dam theina ingaichat pipen u. Adeh dia eimiten tahsa dam theina hi ingaichat pipen lah uva, akhatna hidingin katahsan in. Hiche nachung uva chu tai, ahin ti tan ahile, hiche chu natahsa u ahi, nadam diu ahin, atin, hiche toh lhon chun kadam e ti jong tampi aumin Pathen ithangvah uve. Adeh dia chulai a musician u Kakai jong hi alha lha lum ahitan, Doctor pun ajan jia, ahung vet jia, kholanga jong X-ray ma bona lah uva operation dinmuna, operation dinga um lai ahin. Ama jong hiche ni chun tahsan jal in Pathen a damna chang tan ahi. Tuin imacha boi talouvin damsel in ama jong hinkho mang tan, Pathen in mangcha jing intin. Hiche chun, hiche chu tahsa damna ahi ti chu. Tun ngai uvin, na lhagao u hi dam hinam, ati ta, hiche kap pumpum a sei ahi, Pathen lhagao vin. Na lhagao u dam hinam, ati pa hi tunia jong i umna cheh uva, i lhagao u dam hinam, ti pa hi, ana kikhol pha dingin, i kitem nom uvin, na tahsa u adam tan tun na lhagao u hi dam hinam, keiman hiche bou chu kavet ahi, tun keiman nangho ngaichat kape tan, tun kei ngaichat lhagao chu neipeuvin, ti Pathen ahi. Hallelujah. Lhagao ngailua, lhagao it chu Pathen bou ahi. Na ngaichat u damna kape tai, damna pethei Pathen ahin, aman ka ngaichat pen chu lhagao ahin, hichun na lhagao chu kei neipeuvin, tia Pathen in eileng u ahi. Na lhagao chu keima neipeuvin. Chulai a kageldoh khat chu ipi ham tile, thuphon um masangin Pathen in doh thei dingin ilunggim laitah uvin vantil theng in solpeh uve. Hichea chun doh thei chan akidong tan. Adeh din lamkai hon, gal chungchang hihen lang, nam khankho ding hihen lang, ima jouse, lunggim lungdonna ho jouse, achung lang, anoi lang, ajet avei, gamsung thusoh ho doh dinga lom cheng hi. Lamkai hon jong adong uvin. Hiti chun lunggel thei a lom ijat ham khat jong toukhom a, geldoh thei chan nam a dinga chu, geldoh jouse chu, aning a kah gei a doh thei chan kidong ahitan ahi. Chua kidang tah khat chu ipi ham itile, achaina a eihoupi uva, kabonchauvin kakadot uvin, ipi in seipeh uvem itile, lungdong chu, eilungdon u chu, thu hijat, nanop chan, nagot chan, doh theina phat Pathen in napeuvin navangpha uve ti. Hallelujah. Doh thei chan idoh nom chan ikidong tan ahinla, hiche lah a chu nathildoh houpi hi, leiset a tahsa thudol ngen chang nadong uvin, nalhagao dinmun, Pathen thu toh kisai nalhagao dinmun lampang khatcha tuni chan a adong na um kha naipouve, ati. Ilungput u cha chong lengdoh chu la. Thu chu at kidong a, kalhagao dinmun iti hinam, doh thei hi chu, doh theina phat sunga chu ana kidong khalou beh vo kati, kakivet to uva, ahi ngut nana kati uva. Hitia chu, jachat hiu hu khat na kho kaum u hin. Eiho jouse jong ichuti diu katahsan in na. Tunin, Pathen dong utin, Pathen kikhol utin, ilhagao dinmun u hi dam hinam ti hi ikikhol phat diu deisahna ahin, Pathen in hiche lhagao chu thupi asah joh ahi. Chulaiya kamchang, chulaiya hi Pathen tilou hitobang kamchang hi alha ding hi koimacha umlou ding ahi. Chung le noiya Pathen hilouvin hitobang kamchang alha le Pathen vang khongai ponte kati ahi. Chulai hi ana ngai u hite. Lhagao chu neipen ti hi Pathen ahilou le koi hidem kati ahi na. Hiche chu ahi bouve, keiman katup chu nabonchauvin kani loupi ni teng le ti hi Pathen in asei thei ding, adang sei theilou ding ahi. Kani loupi ni teng le ka angsunga kakoma hiche lhagao chu ahung khom ding chu keima lungtup ahi bouve. Hiche chun ngaijouvin, tahsa nathum ho keiman penange, ahin nalhagao u neipe masauvin, ti hi Pathen in eiho a kona angeh masat ahin. Ilhagao u adam a ikisuhdam teng uva, Pathen lunglhaina ichan teng ule tahsa ingeh ho Pathen in eipeh diu ahi. Chule, tua hi ipi phatna i um uva, tua hi Pathen in ipi dinmun, ipi phatna eiseipeh uvam, ti jong hi chulai a donbutna kahin simdoh nom in, hiche chu nangho nam miten nabonchauvin keiman kadeipen chu hiche chu ahi bouve, ipi ham atia le, tu hi akilom phat ahipoi, ati. Akilom lom a, akilom meimei a, ina um kha diu Pathen dei tapoi. Mitmu a kilom meimei ho dingin phat aum tapoi, ati na hi. Ahoi a, kijep phat ahi tapoi, kithupisah phat ahi tapoi, leng le lal kichu phat ahi tapoi, lit le lal kichu phat ahi tapoi. Lhagao va thutah a kacha nahina bang tah uva ka angsung nahin jut uva, ka angsung nahin lokhum phat u ahitai. Tu hi ipi phat ham ti chu chulai chun kicheh tah in ijauvin. Abana hin, hiche lai hi, tu dinmun a thupi pen khat, adeh deh a, atahsan hita ta, atahsan lou hita ta, hiche lai hi Pathen in eiseipeh u le, eidonbutna uva, ina kivet phat diuvin, ibonchauvin kahin temin. Adeh deh a, dem nom a, dem jing a, ademna ding hol jing a, sumit tei ding, ahilou le demlhuh tei ding, go ho jong. Chulai a Pathen adonbutna pa hi, ana ngai jo leu hen, kadeisah in. Keima min hin ahin sei leng, ima cheh diu hin, Pathen in, ipi tia donbut nam ti pa joh hi veu tin. ana ngaipha leu hen ti chu kahin deisah in, ahilou louva ikidem uva, ahilou louva ikingohto u hi adih tapoi. Chuho jouse chu Pathen in ipi ti eidonbut uvam tia le, chulai ana ngai utin, ahin nangho kahoulhacha ho, hiche nam kavil sunga Pharisee le Sadducees miching lekhathem ho tobanga tahsa a kahonga cross a eikhenbeh ho nanghon neitaitom nau le neimusit nau le keima Beelzebul tia neimusit u le kahouhil, neimusit u, neimusit u le kahouhil ho le lekhathem hon cross a eikhenbeh tobang uvin, tuni nikhon nanghon jong nalung uvin, nalu napei uvin. Ahithei pon, aum thei pon, Pathen a kona chu hiche thil hi hitia kiphong ponte, tin neinungngat tauve. Ikidemtona ho chu Pathen in hitia chu eihin donbut u ahi. Chihna le thepna a suhthip dinga kipan ngam koi ham? Tunin jong ka anga ding ngam dinga kikoi nahiu le kei anga ding uvin ati chu. Akhutia le eiho ikidemto uva ikingohtona diu thu umlou ahi. Chulai a hung kiphong a, alai a hung kiphong keima kahi ati. Koi ham ka anga ding ngam ding ati chu. Ikidemto to sang uvin tunin ikingapchan u le ka anga hung dingin, tipa anga hin hung ding joute, ti hi chulai hi donbutna le kouna um ahi. Koi nahiu le kei anga ding uvin ati. Eihung kimaitopi uvin. Ading ngama koi na um uvem, hung kimaitopi uvin, hung kimaitopi uvin, hung kimaitopi uvin, hung kimaitopi uvin. Hung uvin. Avel vel a eikou u ahi. Eihon jong item jing uvin. Hiche mihing suhto le mihing lunggel a hung kon, mihing bol khatcha aumpoi, Pathen a kon ahin, keihon kapachen uvin, adihpoi natiu le amun tah hung uvin lang, hung kimaitopi uvin lang, hung suthip uvin lang, amun hung suthip lou chun thip tante ti eihon jong itep nau ana hi jing jingin. Hiche sang chun hung louvin, iumna cheh uva idei igot in hiti chun ikidemto ahilou lou tampi seidoh tauvin, hitia hi Pathen in eidonbut u, hung uvin lang, ihung kimaitopi uvin, koi ham akingapchan aum uva le, ti chu Pathen in eikou jing uvin, sihtui a kon nakijil uva pat tuni geiya nachonphat nachonset nau kavantil ten nasimkhum diu ahi. Koitabang ka anga hiche hi Beelzebul ahi, thilha ahi, tihon hung phochen uvin, naumpouve, ati chu. Mihing koimacha amaichang tah a hung kimaitopi ngam hi khatcha aumpoi ti hi Pathen in amuchil ahi. Hijeh chun naumpouve, naumpouve, ati kit ta chu. Keima lungsung lam ve a, nalungsung mu le napao hatchungnung na Pathen u, nalungthim jouseu kamu le nei, kamusoh e. Khatcha aumpoi, khatcha aumpoi, khatcha aumpoi. Aumpoi khatcha, tuni chana, ahipoi tia pengpeng ho jong hunga, nahipoi tia ahung kidintepi ngam tuni chan khatcha aumpoi. Hallelujah. Avel vel a khatcha naumpouve ti bou chu. Aum ngam lou a le ithip mu ngai ahi. Ihung suhthip ngam lou uva, ihung kidintepi ngam lou uva le chun, ingapchat lou tina ahin, ingapchat lou a le thipbeh a kium ding ahi. Tun nataitom u hi, veuvin, Beelzebul lengpa chu ana hitah bah leng, nachung uva setbol ding hi kipan tante. Ahin keima ngailutna a dim hingjing hatchungnung na Pathen u kahi jeh in, keiman ngailutna nangho nakouva hiche phat chu nangho dinga keiman kapeh ahibouve. Ahin, atop ni hung um ding ahi, ati hi chong hi ihet u ngai e. Hiche Pathen in ngailutna a, einga jing u, ni hijat, lha hijat, kum hijat, einga jing u, eivil jing u, eikou jing u hi, atop ni hung um ding ahi. Natoh ga cheh u nahin kineh uva, nahin kilokhom diu ahi, veuvin, hiche nikho chu anai je, anai je. Tun, nuijin natin, euvin natin, tuin nakhalah thei chanin euvin, nakhoisat ni le keiman nuijatna, totna kahin lha nikho le, navetna lang lang dong intin, napanpi ding umlouva, akeuseh a naum ding ahi, ati bouvin ahi Pathen in. Kichat umtah ahi. Hijeh chun tua hi Pathen in kamdam unem a phat eipeh sung uva hi phat inei nalai uve. Eiho le eiho kidem toto tapou te. Chule achaina langa hung lut ning kating. Avel vel a Pakai a kona kouna le hilchetna tuni chanin ichang jing uvin. Avel vel a kouna, avel vel a hilchetna einei nei jing uvin. Tu hi khahdoh phat mong mong ahitai. Hoitah in, i umna cheh uva, ajapha chanin ana ngaipha kit u hitin, Pathen in tuni chana iti eikou uva, ipi iti eihilchen jing u ham ti pa hi tunin athah in amun a um hon jong ana gelkhom kit u hite. Ahin nangho atahsan kachate ho, nangho lungmong le kipah tah in umun. Hallelujah. Nangho din naumpi jing u vantil thahat tah Cherub le Michael in naumpi jing nauve. Chong hi totna nei thei hilou ahi. Ineo a pat a ina tahsan u le, ina chin jing u khat chu, vantil ten eichingin, vantil ten keima eingah jing e, eiveng jing e, ti hi itaonau le la kisa nang ina sa u ahi. Amahon iven lou uva le, eiho changa pha ding hipouve. Tu khang nunung deh deh a, gal le tol ho, hem le thal, manchah kimangcha ho ivet na le, vantil in iven lou a le, eiho deh deh kivenna ding inei lou pi uva. Hahsa na ta. Mi haosa thei a, gal manchah lentah tah anei a. Ahi chu toh lhon a chu akivenna ding anei. Kalungdon tah kit khat chu ipi ham tile, Doctor Pu jong hung lhung chet in apha e. Gojuh chungchang kana sei chai tauvin. Phatea nasutdoh hina. Doctor nu chu ahet them hinam, itin akihou hon nam. Aliva chu la napan tei ding ahi. Nakitep nan. Ama sei joh Pathen aguilhun sah in na. Apha in. Kalungdon tah khat chu ipi ham tile, mihingte hi kavet vet na le, Animal Planet iti ho ivet na na, gancha ho umchan ivet na, kilungdong kei, ahat jep khat in, ahat mo khat aneh, kichepna nei, asanga hat khat chun, khat chu aneh kit, asanga hat khat chun tia chu, um a gancha ho umchan akineh ho ivet na le, kilungdong chu, iti dan a lungsetna um e kitia, kikhutu kei, ivet tuh chat le amaho sanga mihingte khoh jo tauve kati e. Kive tuh tina, hoitah in kive leu hen. Eiho kiu kati uva, vannoi leiset a mi jouse kasei hi. Pathen semsa mihing jouse hi. Thilsem lah a loupi chungnung Pathen in eisem u, thanei chungnung dinga eisem u ahi. Aman tam dan, aman lut dan. Lhu ipeh ho le. Tua jong mihing hijat kitou khom a, ina u, imit u, ni, iti hi, ipa nu hi, numei pasal a hi um soh kei na chu. Ahivanga kidan dan mi hijat tou khom a khat cha akibang chat. Amel kibang chat um kit lou chu. Hiche Pathen loupina khat ahi. Na. Mi hijat lom lom kisem a, neo khat kisem, amani chu kilou tave ti ding hi. Tunia hilai tou jouse hi um kit lou ahi. Kidang mong mong. Oi, pi na sin, iti chun kibang lhal lhul le aboi kitam inte ti chu. Adeh dia pasal ho tin. Kei vang numei ho joh boi deh kati. Ajipan kihei diu chu. Boi thei hina. Boi lou hela Pathen in koi hi loupi kasah dan. Ahile hitabang mantam tah mihing ahile. Idam nom dan dan u, ihinsot nom dan dan u hi. Koimacha kathi vah nom e ti ding hi tunia ho jong khatcha i um lou diu chu. Na, kei kidam sot pen le iti nom diu hin. Ole thi nom nam ve. Tuni maman kathi nom tai. Kihol la khatcha um lou ding hi. Kum tampi kihing le, ai thei dih dih le, mite dih kithi thei hih le ti diu. Ai mai thi soh kei diu hi na. Pathen thilgon ahin. Achu banga kidam nom a, mihing chih chih kihi a. Manlu tah ihiu, kihing nom soh kei a, koi chi koi nam hitah ta. Ahile hiche pi chu, ahing nom kei khat jong chu kihol le le ana. Ga kithat gu tete a, mi ijat in kitha doh tam kalungkham e. Khat hon jong khat ho hol a tha ding. Ama chu atha le, athi le kichai ta, kho he talou. Ama chu nomtah a hing ding, gamsung chu lo ding ti kit ni chu. Hiche chu lungput chu um soh kei ta. Hiche chun vannoi hi vai ahop ta hi, i vet na le. Kituh bei hi la na. Khat nam khat chun, khat nam khat chu lo chai kei a. Eima nam bouseh a chun nomtah a, lentah a hin ding ti pa hi mi jouse lungput na um tan le. Pathen thu toh i suhkah i gel a le, Pathen in i sem dan u toh i gel le, lungkham um mama jing in. Ahile ahutia mi thana ding manchah sem lang kivat lou, mantam tah tah, thahat tah tah sem ding ani nia hi na. Ipi ipi nuclear power, ipi atomic bomb, bomb ajat jat jong. B2 bomb kiti ho ipi ipi ho na. Gimnei tah tah hi mihing te thina ding ahi chu. Ka toh jin ka loi ho khu ka on phat le ka kidaipi jin. Mary khu bomb hile. Ipi bomb hile, kilou na sa. Ken America te na kisunpi pi nu, B2 na, B2 bomber ti pau khu. Hiche dinga ho ka hisap chu. Nila ka jan toh nu le, jun che le wa nui jong ka um u chu. Kholang Senapati langa i tan dan lai uva, kilungkham kham lai. An lhadoh tauvin ahile, kipana jal chun, akap loi, atao loi, Pathen i thangvah uvin na. Keiho nom kasa behseh uvin. Chomkhat ka kitot dan uvin, ka tao chai uvin. Ka toh nin, tuni lha tan lhadoh lou le, U Ning sol ding kati ahitai kati. U Ning khu ani puma kilhalut na le lang khu ajap chai ding. Kei a hoi kin na, ka kisunpi hi. Ka lungmong sel jing chu la. Ka jit ka ve a kan gol tuh chat ji chu. Ama panmun ning kan hop ji chu. Ka lungmong sel jing hin. U Ning kilhalut hen kiti an lhadoh ve vang pha ne ve kati chu. Chu khu akidoi lou le vanlaijol a hung leng tou hen lang na. Ahilou le akah le tehse pu tah ka toh ji hen a. Tuni guju hui nun dan ho chu ipi ti ham chunglanga na lunglhai thim lou ham kati. Hung kilom ji chu. Van chung langa len tou ding kasei la, oi pi, akilih le len, anuin, ipi bep anuisat nam kiti, U Ning in underpant achen lou chu. Ahi chu ageldoh, anui dih dih dih. Asung chen achen lou hi ma, ni bou achen, khutia hung len tou a, kikaveng vunga hung len ding chu. Keiman kaga hap be kit na. Avetna kho lai lai chu ajun a an kho ding. Chuche chu chu na vang chu la lou hi de tai kati. Ahile, oi Pu Thanglal hung thanom in, kei toh kache de ti ken. Kan sei sei u le, lengkhel hon a, ahung khih lha un le, Senapati len tol lai tah kan chuhsah un. Ahuhdoh ding um talou a, nungva Mary kalensah kit u. Mary abung bol langa, atung langa hung kikho suh chu, koi B2 ho sa nasa ding ahi na. Akhopiu chim dinga ho kan seidoh. Hia chu vantil in iven lou uva le, eiho changa kiveng jou ding ahipouve. Cherub le vantil in na umpi jing nauve. Hallelujah. Ahin, ajalou ho, nangho khoisatna le nangho lungjinna vang beiponte, ajeh chu najah tokah uva keima kiphong jing ing kating, najah tokah uva keiman kakou jing ing kating, suhgimna le suhgentheina nachung uva tang deh ponte, ati hi imaban u ahi. Kakou jing ding nahi ve najah tah uva. Chuche chu kalungkhamna chu ipi ham. Mihingte, kitha to ding, kithana thei che chom chom isem lai uva hi, ahile, lungkham um dan dan chu ipi ti kit tam tile, angol ibah jing u chu, langkhat a hi, jandamna thei teitei dinga kipei jong um kit chu. Doctor hon na. Tua jong hi, kijou hon lang hile, ipi ipi machine hi kitol lut le ti kit hi chu, doctor pa ho loi hin na. Langa athana ding machine kisem, langa suhdamna ding machine kisem kit. Langa that ding kon, langa ajan ding, ajan ding kon kit. Hiti mihing ho umchan hi vetna le lungdon um chu. Kangaito to le, kalungmo dan chu me. Nasatah a suhkhah ding ati. Langa najan dam teitei ding, lou chu, lou hattah, lou hoitah jah ding ti hi, langkhat a ho kigotna hi kit. Ijong iti ti diu ham kahe leiset. Kihethem tave leu hen koima hi kidou lou ding dan u ahi. Khuti le, adou a kipe lang ho jong ol intin, ajan ding ho jong ol ding ahin. Athoh jong umlou ding ahin. Hiche hi akoi koi in ngaito pha leu hen deium isa lheh jing uvin. Imaban diu hi ajing lheh nalai in, asa lheh nalai e. Hiche ahin, hiche gal hi namanthah nadiu ahipon, eihil chip chep chep jing u ahi Pathen in. Nasetna diu ahipoi, nagam nadiu ahipoi, ka angsung nahung lhun theina diu le, vannoi mite chung le hetthei a katunsang theina dinga, keiman kakouna o ahi. Nanghon hiche khu atah ahipon, Pathen a kon ahipoi, nati uve. Ahile, nabel u, na Pathen u chu hoiya um hitam? Jachat um tah ahi, chulai a thudoh hi. Hiche khu ahipoi natiu le, naho ho chu hoiya um hitam ati chu. Nataonau, ogin le othong chu hoiya um ham? Keima hatchungnung na Pathen u kiti, keiman kakouna le keiman kavilna muna bou donbut dinga kitemsa kahi jeh in, keiman nataona ho keiman kajanan ahin, hilai muna keiman nangho kavilna le nangho o a kahoupina muna keiman nangho kadonbut ji nahiuve. Hallelujah. Itaonau ga ingau chu Pathen in chulai muna donbutna kiche tahtah eihung peh jiu ahi. Ahin ngaijouvin, nataona ho le nathumnau, namitlhi ho hoiya um hitam? Nanghon nabel u chu, nanghon kihisahna le mihem chapouna in namang tauve. Keihon kahou u hi hingjing Pathen ahi natiuvin, hiche thuhing hi, hiche hi Pathen in keiho dinga eipeh u ahin, thil danga o dang kasang pouvin, kadei pouve natiuve. Kicheh chu na. Pathen in Bible eipeh uvin, hichea tailou adang kapom pouve nakitiuve ti chu. Hichan ahi. Ahile ngaijouvin, neidonbut uvin, ichana nalhisonau le nataona ho hoiya um ham? Akhutia le nataonau hoiya um ham? Itia ibola nanam sung u le nagam sung u le nagal u kikhel chom lou ham? Ngaijouvin, kikhel ponte, ajeh chu nadonbutna chu, adonbutna chu keima o a navil u hingjing hatchungnung na Pathen u, alaiya kiphongpa tailou adonbut diu dang aumpoi. Hallelujah. Tun nachehnau nakisonna houva nasuhtup u chu hoiche ham? Nahetnauva kholgil kisa a nakholto u chu hoiche ham? Ka angsunga lungkhat in bohkhup in natao khom thei pouve. Keima neibel khom thei naipouve. Ijat ibol vang uva chu Pathen apan lou le panna bei lhum ngailou ahi. Hiche lai muna hiding ahi, hiche lai muna, hiche lai muna joh phante, hiche lai joh ahi, hijo ding ahi nakitiuvin, tin ahinla nakitoh thei pouvin. Chatveina in, keima ngei, kei, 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 tina in, kikhanna in, Keima angsunga neihou le nabohkhup jeng uva jong, kei, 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 tin nakikhentel tauve. Ihina chan u Pathen eiphon kadahpeh u ahi. Amun amuna kiloikhomna, amun amuna lhagao mita kigel a ahilou le Pathen koma bel a tao a tampi kigonda lou ding. Ahinla chua Pathen eidonbutnau chu ipi ham tile, keima neibel sung jeng uva jong lungkhat napu thei pouvin, alen ding nakichu uvin, kei, kei, kei hi ding nakiti uvin, kei, kei, kei nati uvin, hichea chun lungkhat napu thei pouve ti bou chu. Hichea chun khatna in ngailutna aumpoi. Hichea chun anina in kineosahna aumpon, athumna in lungthenna aumpoi. Ajeh chu hiche cheng kigopkhomna mun hiche umlouna a chu kikhantelna um ji ahi. Thil tampi kigonga hitobang akisei bang chan a soh hi umda lou tampi. Tunin seidoh hih jongleu hen tampi nahet diu katahsan in um ahi. Tun veuvin, nangho dokhanga tou kachate ho, nanghon hiche lai mun tilou lungdang nanei pouvin, ka angsunga tailou, keima a kipana aumpoi natiuvin, hinam o? Ilungthim uva, hiche lai, hiche lai itina pau chu ipi jeh ham tile, amun amol ahiloule amiho chu hitalouvin Pathen jal ahi. Hallelujah. Hiche nungche tengle ajing le hung thanopna, ngaina, lhangaina, nalhagao vin ngaichatna aneipa chu Pathen chu hichu. Hiche chu asei ahi. Kikhantelna aumpon ati tah chu, hallelujah. Kichang ngailutna aumpon, kichomsetna aumpon, loitum semna aumpon. Khatna a, tunia nangho kachate ho, natoukhom tobang uva, itoukhom thei tau hila. Hallelujah. Tunia natoukhom thei tobang uva hi, nanampiu hi, keiman khatna semtup ma, keiman kavilna hi achaina dinga keiman kagon ahi bouve. Hallelujah. Hitia hi kilungkhat a lungdel a itaokhom uva, lungkhat iput diu, Pathen in eituppeh pau chu ahi. Hitobanga hi nanampiu aum ding hi keiman katup ahi, ati. Nanghon neihodah uvin. Nanghon hiche khu mihem a kon ahi natiuvin, khat phatchomna mai ding le khat lulitna dinga nagel tauvin. Hiche laiya alenpen le achungnungpen a chu koi na um uvem? Hiche laiya koi ham o alenpen? Hiche chu hi, hiche laitah hi ilah khel nau pipen chu na. Khat lulitna dinga ina gel khah jeh a, khat len khante iti jeh a hung lut thei tampi um ding tahsan aume. Hilaiya alenpen aumpoi. Koi nahi uvam hiche laiya alenpen ati chu. Kalhachanu jong ahipon ati chu. Kalhachapa jong ahipon. Hatchungnung na Pathen u keima tailou alen dang aumpoi. Hallelujah. Hiche laiya alen aumpoi. Laiya koimacha alen dang aumpon. Pathen, hatchungnung na Pathen u keima kahi, laiya alenpen ati, Pathen thangvahna. Achu tunin eiho jong kikhol phau tin, alenpen chu koi ham ti ihet chen u ngai. Khuti le hung dam tante kati. Aja muna tuni chana pan la ho jong athah in ve phau hitin. Athah in heu hitin. Koi ham alenpen? Pathen ahi. Akhuti le Pathen lunglhaina chu ipi ham ti ivet jing jing u ngai. Khat lunglhaina ding gunsetna hol ham, ahilou le khat ji ham, ipi ji ham, khat na chu mihing, mihing le mihing ahung hi phat le sot ngai ngai lou ahi. Pathen ahi ngai. Chule eihon jong, chulai chu alenpen Pathen ahi pa chu ina le khah uva le, alenpen pa akilah ahi ding banga isuhlah jou louva, ina le khah uva le, hiche nasatah a imau suhbing ding ahi. Achu alenpen hi Pathen joh ahi bouve, ti tunin chulaiya Pathen minin iphongdoh uvin ahi. Hallelujah. Kan chai dite. Nagal u hi hahsatna le gentheina ni chomkhat, phat chomkhat nahin toh nalai diu ahi. Ajeh chu tun nangho nagal u, ana ngaipha vo, ana ngaipha uvin, hiche hi keiman kaseisa ahi. Nangho nagal u suhthippi leng, nanghon keima loupina, kathilbolna le kaumpina, nanghon namuchet theilou diu ahi. Amasan atin, hiche Meitei gal jang keiya kahin sei ding ahi. Amasan, Meitei gal jong keiman kana sei ma bangin, suthip dingin kana seiyin, nanghon nathum uvin, hiche hi neisuhthippi tauvin, natiuvin, nataonau, nangho atahsan ho jal a, keiman kana sanpeh a, kana suhthippi nahi tauve. Hallelujah. Ahin, hiche thalgin le nathisan u atan phat in, keima douna le keima lanna jenga bou thu nahin so tauvin, keima neideh uvin, nomtah a Pathen in igal u masa thip jen jen a ahin suhthippi laitah uva chu, adang kija talou, thalgin ho kija talou. Ipi jeh uvam tile, chulai mun douna, thu kiso, lekha kiso, nganchang hung kiso ta chu. Keima douna le keima lanna jeng bou thu nahin so tauvin, keima neideh uvin, keima jenga jong hin mihem chate bangin neigel tauve, veuvin tun keiman kasei ma bangin, nam khat athip jongle nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi ti chu aguilhunna ahi ti chu. Ana seisa chu Pathen in chu. Amasa nam khat asanga ha che nam khat hung kigongmo ahipoi ti hi ani khuchat vang kahe tapoi. Ana gingsa ahi. Hiche chu aguilhunna ahi ti hi tua hi. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve, ahin suthip ponge, ati chu Pathen. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaima banga neidou uva, o a keima neideh kit diu, keiman kamu e. Hijeh chun, lhilonga dilsu a kaheng nahin bel tokah seuvin hiche thil hi ladoh taponge. Pathen kitepna ahi. Ajeh chu keima kakitepna bangin, keiman kasei bangin, amasan kasuthip in, nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan, ahin keima dehna in namang tauve. Hijeh chun tua hung kitpena hi nalhi pum uva, ka anga dilsu a nahin bel tokah seuvin ladoh ponge, suthip ponge. Imaban diu ahi. Hia chu tunia ithohnau jong asot tan, genthei kisa tauvin, ahotia le gal jong Pathen sei bang anina pa hi, tua ithoh u hi. Amasa suthip in, tua vang hi kamo suhthip lou ding ahi ti chu. Ipi nam tile, nahon iman nagel pouvin, ka ojahna nanei pouvin, kei deh nopna nanei uvin, nanop nop in neideh uvin. Tua vang hi lungkisih a, nahet chen uva, dilsu a, mitlhi longa, ka angsunga nadilsu uva, nahung tao thei teng uleh bou, hiche kasuhthip ding ahi, ti hi Pathen kamchang soh ahi. Tuin, ana lunggim behseh pou hitin. Inam pumpi uva thupi ahi hiche chu. Ajeh chu, atahsan lou, adem nom tah a, chapo tah a, anop nop a, ham, Pathen dou, Pathen dem aum jeh a chu hiche chu Pathen maban diuva eikoipeh u thu ahin. Eiho vang ilunggim diu Pathen in aphal tapoi. Hallelujah. Ikipana diu jeng Pathen in eigonpeh tauve. Koi ho dinga ham, atahsan a thupi nit ho dinga. Pathen in detkhan thei kahi ti chu. Nu oi sunga jong kadetkhan thei a le, iti nangho nam sunga chu atahsan, atahsan lou, kadetkhan mo ding ham ati jeng ahi. Pathen kitem jeng ahi. Hia chu eiho ana lunghimo pou te kati ahi. Hilai hin ikipana diu Pathen a kona thu ijah u. Achaina dingin. Tun achaina thuguh chu, nangho japi ka angsung hin bel ho jousen najah diu chu hiche hi ahi. Ibonchauva dinga. Veuvin, Tu sunga chu japi, mipi ja thei lou jong tampi um ahi na. Kidan dan Pathen ipui sung, inga sung u jong sot in, ihoupi sung u jong sot na sot ahi. Tua vang hi japi ja ding mong Pathen in seipeh tau chu. Adeh a atahsan ho ding ahi. Hiche kipana thupha hi koi hitaleh, atahsan chan. Hiche o jachan a chun ngaijouvin. Akhutia le, atahsan ho ding bou tina ahi bouve. Ngaijouvin. Tunia pat a, nangho numei naobu sunga cha kijil tapou chu, kavantil cherub min anga a, ama chu mel lamdanna le mel chomna, mel choma nahin khoukhah peh diu ahi. Hallelujah. Akipana uva ma. Adeh dia numei ho kipah le kilomna. Ivetna le, asi aman lou a peng tampi um hiche hi abang khat atamjo kho vantil gilou hon asuhboipi ahi ti chu. Achu vantil in phat tekeh sa hiche nanga tuppeh uva mel lamdanna ati hi. Kagel le, akah le kati hung ja chu. Lamdanna hi ahoilou langin hung lamdang kha le, ai, kati ja hiuvin. Nati lou ha. Tua hi ahile, ajiji umna chu. Ahivanga chu, ipi ham, jat dang, Korea te ho, adang dang ho, amel hoi jep, tulai pa mel kichim jep ho, tavet kah dinga chu neokhat lungdon i um jep ve ti thu hi a kisun lal na ni behseh umlou hi tua va. Ahivang mel lamdanna, mel chomna khat Pathen in sempeh diu chu tua hi. Henge. Akicha dihset na ne. Nanga lamkai teni. Amaho a, kaga sei thu hi na. Mel chomna, lamdang ati a chu, iti ham khat chom ben hung lamdang le, kati thu hi. Ahivanga Pathen a kona, ahilou le vantil le ahin ven ding ti chu, ahoi ding hesa hi. Nao vop thei talou ding ho kavet le, akikhoto ve. Asa ti jing ho hi na. Chulai a imounu, evangelist nu le mounu kihoulimna jong hiche tan e. Tua kivop vang hi, o, ti oi ta. Amasa teni bon khu banga hoi le na. Tua vang chu i hung ti tadem ti hi. Akoi koi kinepna hita chu. Ole ba hung mo ji nei nei vin o. Keiho jong hi, tibukim lou ho jong hi, bol cha ja ja vin. Khatvei la chun gollhang khat jong aji nei in na. Kaga vet man hon nailou hi. I kilou va, i tiu nam kihelou. Abang hi, khomu lou le khomu lou jong akicheng uvin. Idoh a le, kakijam uve, ticket ma hoi langa jam ham kilou. Akoi dal pha lal kei di dan dan a. Kakicheng tai mo ti hon ning, kakijam uve, ti balbul kit uvin. Ajeh chu, hiche hi. Muthim vaipo a vantil gilou, amaho a kona suhboina le, hiche suhchatvei a, ahi ding bang tah a suhlou, le ahi ding bang tah a mel suhlou atamin hiche khu vantil gilou ho natoh ahi. Ahin tunia pat in ka o ja a, atahsan chate ho nangho nachau, hiche numei oi sunga hung kijil tapou chun, vantil theng cherub in nanga peh uva damtheina le melchomna a lamdanna nahin puipeh diu ahi. Hallelujah. Atahsan ho ding ahi. Hallelujah. Tua atahsan ho Pathen in ipi bol dinga thu eipeh uva, iti hin dinga eikoi tauvem? Imaban u hi Pathen in ipi eigonpeh tauvem itia le, ajo a isim ho chu kasei ma banga ana lungthoi pou te, ana kisulunggim tapou te, eiho lunggimna ding aumpoi ti chu Pathen in eiseipeh u ahin. Hiche lai hin kicheh tah a imaban diu Pathen in eiseipeh u chu kathanop dan kasimchim theilou ahi. Hiche ipi ham tile tua eiho hin ibol diu hi. Lai hi isim a le Pathen abon a lekhan jing chu. Atahsan le tahsan lou alekhan jing ahi. Ichung uva chu ding jong alekhan jing ahi. Eiho maban ding le ichung uva chu ding Pathen in eikoipeh u hiche ahi. Ana kimelchih utin, Hiche phat chu keiman nangho dinga kakoi jing ding ahi, ahin nangho atahsan ho kipah uvin, ati chu, hallelujah. Lungmong tah le kipah tah in kichol uvin. Hallelujah. Kichol got vang a, kah le kichol thei kit lou na. Alanga hung ging e, talas, kichol thei dih lou chu. Amun amun ama hin atahsan hi um chilchal soh kei in tin. Atahsan ho khun in samsam jeng u, atahsan ho khun taonan thumthum jeng kit u. Ahi cha ho kilunggim kit. Ahivang a cha hi kichol uvin ati chu. Hallelujah. Nomtah a kichol thei dinga Pathen in phat eiphalpeh u ahi. Kichol uvin. Abana chu ipi ham tile, vahchoi la sa uvin, ati chu. Hallelujah. Thangvah, thangvah toh, o ngai in, o bem bem in, thangvah toh thun, thil ging thei tin cheng toh thun, tum ging thei cheng toh, keima vahchoi in lam uvin. Hallelujah. Hiche eiho maban ding ahi, atahsan ho dinga. Achu, hiche kasim laitah hi, Pamang kan geldoh chan hung na. Pamang ahin, i musician ho hin, blind band ho, chule worship team leader ho, akoi akoi hiuvin. Hichea hi ipi kivah nam ti pa hi na, nangho khona um hin. Tum ging thei, khat ging thei, angai thei chana chu. Akivah nam nalai a jongle, lamkai ho toh, i kijamat uva. Angai thei chan, anopna thei chana, Pathen i vahchoi uva, i kimanchah diu hi, eiho bol ding ahi tabou ve. Hallelujah. Ole, ka vahchoi chim tai ti nam ve. Langa nu teu hai chim thim u hitam kai. Na chim lou diu ahi ti chu Pathen in. Hallelujah. Mihing a kon, thil dang a kon hile, kichim ta ve ta. Kichim ta di. Ipi jeh a chim thei lou ham tia le, Pathen Lhagao Theng thupi, Pathen a kon, Pathen vahchoi, Pathen angsunga tao hi jeh uva kichim thei talou. Ateh se hon lal tante tile, ateh chan a hi hat cheh cheh u. Ateh ho gang jo chu. Ateh pen pen nu le, ateh pen pen pa hung lhung, hung malhun pen ahi chulai. Jingkah, chulai hi eiho, i lhun masang uva, ahen ho, alom alom a na tou jiu ta chu. Ka pachat thei dan. Kihou hi chu ipi asei ham. Ajing le, abep, ajing le, abep. Touna ho jong hi, ahen hon. Ana gol chai jiu ta chu. Chimtih neilou. Pathen i vahchoina pa, chimtih neilou a i vahchoi diu. Tua jong, mi Lhagao Theng, vantil ho, van mite toh Pathen vahchoi khom, iti kichim ta ding ham. Anom in. Tuni jong Pathen i vahchoi khom diu, taona i nei diu. Pathen vahchoina ding la, ina holpeh uvin tin la lamkai hon. Thanom tah le kipah tah a Pathen thupeh banga chu Pathen i vahchoi diu ahi. Tum ging thei chan khut beh toh thoh a. Lhem tah le kipah tah a Pathen i vahchoi diu ahi, i bol diu ahi tabou ve. Keima nei vahchoi diu, nei vahchoi diu, nei vahchoi diu. Hiche chu chimtih neilou a, nei vahchoi diu. Ajeh chu nei vahchoi nau chu, nei vahchoi hiche leiset a jong chal chal a van gam gei a, keima nei hin vahchoi lut diu. Van mun teng le vang chun lhagao a chimtih nei talou a, keima nei vahchoi diu ahitai ti chu. Hallelujah. Chuchu. Tunin athah in eiho lhasam thei, lhadai thei hipouvin. Chule adeh dia nam sunga ibol lah uva, ahoilou pen le aphalou pen, khat le khat ikidemto uva. Chulai Pathen in hung uvin lang ka angsunga ding ngam koi na um uvam ati laiya, koima ading ngam aumpoi tia Pathen in amu chet kei nunga eihon jong, tuchana koima ahung ding jong imu kha lou u. Kei kahi, adihpoi. Hita tuchana hiche nabol bol u ham. Tunia vang kahung hi suthip dinga, kei toh kidin tenge. Tia Bible hin kichoi a, ahilou le choi thei thei hin kichoi a, amasanga hung kidin tepi a, hung ding ngam koimacha tuchana mu dim lou e. Pathen jong koima aumpoi ti chu, na nam sung uva aumpoi ti chu, aum a le hung tah um lou e. Hijeh chun, i umna mun mun a hita, i kidemto uva, sei ding jouse, i sei chai kei phat uva, sei lou ding ding i sei uva. Mi thusim poi sim thu le le uva, ahilou lou chan geiya i kidem pau hi ngah taute. Khahdoh phat ahitai. I ngah sot tauvin, i tho sot tauve. Nam khat ihiuvin, Pathen lolhing dinga, tun dinga, Pathen eikou hi. Pathen tilou i nam u tung dinga umpoi. kingaina ding dang aumpoi ti tunin than geldoh hite. Inam mipite jouse Pathen hi vaigei ngailou Pathen, Pathen a dinga ijakai ahimo aumpoi ti geldoh pumin maban no jing ute ti chu achaina kahin tepna ahin tin. Inge seikhel seivalam khah le, mi hina Pathen in eingaidam uvin tin, achaina dingin taona ina neikhom diu, hichea hi, ama vahchoi jing thei a i um thei jeh uvin Pathen thangvahna peu hitin, vahchoi jing thei dingin Pathen henga kilhan thengna neiu hitin, anina a, nam sunga mopohna nei ho tunin athaben taopiu hite, akhatna a nam lamkai ho. Him le thal dama kipedoh, nam sepai ho hin, lamkai hon taopiu hitin, chule hou lamkai ho hin, chule haosa ho le CSO nei ho jouse tunin, eima hitheina cheh a Pathen henga taona neipeh diuvin, kahin tem nomin, tuin, Pathen vahchoi dingin, ibonchan na ding khom u hite. Thanom tah a Pathen vahchoi khom dingin ana ding u hitin. Hello, hello, hello. Ban teng le taona inei diu ahi. Hello, Christian sepai konun galsat nin chiuvin. Hello, hello. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat ding ama alamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Christian sepai konun Satan galsat ding Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le alelnau mang ding Christa houbung vang chu mankih neilou ding. Gimheso lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai konun Satan galsat ding. Amen. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Christian sepai konun galsat nin chiuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Amen. Satan galsat ding ama alamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai konun. Hallelujah. Satan galsat ding Jesu lam jing veuvin. Hallelujah. Amen. Bonchan Pathen henga na taote. Taochaina keiman sem tang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pakai, achungnung ka Pathen u. Tuni nikho loupi tah, phat mantam tah neipeh te ho, nangma angsunga kahung kikhop khomna te ho, boina umlou hela, kachai thei tah jal un, hallelujah, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Kakimanchahna sung uva, mihing hina nadeilou aum khah le neingaidam diuvin jong kahung taovin ahi. Nathu nala kiseidoh kisadoh ho, kabonchauva dinga, kanam u damna dinga, nangman phatthei neipohpeh diuvin nakhut thenga kahin lhan uvin ahi. Nachate hon tunin kanam pumpi uva dingin, kanam sung uva mopohna nei, nam lamkai, houlhacha, haosa, CSO kiloikhomna chu chom chom, kanam uva dinga panla ho jouse dingin jong lunggil tah in kahin taopeh uve. Kanam uva kikhelna auma, nangma lungdei banga ma kason uva, nalunglhai kachan uva, galjona le pachanna nanga kona nam lolhinna kachan diu ngah jing pumin, alolhinsah ding le phatthei eiboh theiu hingjing Pathen nang bou nahi ti kaheuvin, nakoma panpi ngaiyin kabonchauvin, eihuhhingpu ka Pakaiu Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen nabonchauvin phatthei naboh hen o.